Tá go leor cúiseann na le Gaeilge a labhairt le do Pháistí. Aine na Sainiolaí go leor buntáistí ag cantirí dhéthangatha. Bín buntáistí do Pháiste malórann tú Gaeilge lá fásta. Cur sé feos le scillan na chumarsaid an Pháiste agus leidir se féidireacht agus misna a Pháiste. Bí ní smó múine ag do Pháiste an hain cinna scoil se an nó go sí an ainiad hain a chur an úl in dhéthanga. Tuair sé deis do Pháiste a bheith ran fuirte in bris amachtaí sosiálta agus pobail agus tuair sé deis na níos fearr do Pháiste fástaíochta eil a maihan seo. Bín deltaí le dhéthanga chuntásaí ar ghailtaí le Teanga amháin sa léthreacht ag contas agus ag smuitiú go cruthia agus be teagmhail níos fearr ag do Pháiste ar a cultar féin agus ar shiel na Gaeltachta. Cuireann an dhéthangahas go mór leis an Pháiste leis an tríú agus ceathrú teanga ólam agus cuidead se sin go mór ar a scáil agus ag tríú level. Saibhreann teanga ar síl, saibhreann teanga ar ninsin agus gin cinse go mbeadh Gaeilge mar hanga leithúil i do Fhaola.